Ngafike ngiyibuthe lesiphofaneni bonaka. Bathi kunabantu ke lesiphofaneni, bantu basesiphofaneni lafuna abantu nkwati labasibhalelako. Abavami ukukhokha lengivame ukukhuluma leParliament. Kunebantu asathi ukuthi basuke ba reporta kuphi. Lase bangakhokhi lokho lesikhuluma leParliament. Siyathemba ukuthi batangikhokha ngalelo langa. Ngalelanga ngibuta lokuthi kwendiwe yini ukuthi siphofane ngisakhethe umuntu usambeka le abese asinasakelile ukuthi umsebenzi ufuna abe la lapho kufanele abe khona angamikiswa khona. Sitave sikubute abantu basesiphofaneni, maye siyanithanda abantu basesiphofaneni. Anitshaletanga siphofane. Yathi kuba tonke tinkundla titawulingisa nine. Yathi kuwonke amaswati atawulingisa nine. Ngisho ukuthi kudvutane lapho siya khona. Sekusele kancane lapho sitawufika khona. Siyabonga. Phambili sifofaneni phambili. Xosha waseGilgali. Phambili Xosha waseGilgali. Awu entsambama siyanivusela nonke esiphofaneni. Eh libito lami ngengisandla ngwakafakuthe. Nami ngithe la ngitobongela makhelwane wami laZwide. Inkundla yami kula Gilgal. Sasingena lana sasibongelana nemhlonishwa wethu uGawuzela. Ngetizathu-ke nentatiko nanani akasekho nyalo. Kodwa ngiyabonga Siphofane ukuthi niphinde ningilethele nomunye Gawuzela. Ngitouthi-ke kini mbambiseni umhlonishwa wenu ngala nathi sitambambisa phambili. Kubekeni kucace leni sithuma kona. Nisilandzelele ukuthi sikubeka njengoba sinisithumile yini. Ngekubambisana nanani sitawukwenta leli nifuna sikwente. Kodwa nasalele emuva nangakhona ukukhonvinsana nina nobhana naqhubela thina phambili ngeke sihambe kahle. Sibambiseni leli nikufunako nisikubekele kucace sifike nathi sikubeke phambili. Phambili sibafaneni phambili. Ngiyabonga sandla, ngiyabonga sandla Hallelujah. Emkhathini bahlonishwa ngidawubonga abantu abadala Nkosi yami. Ngiyati bukhona benu kusho lokukhulu. Ngiyawucela ukuthi abantu abadala ke bona se sebangehla Nkosi yami sitochubeka nanayi lenye inkonzo egameni laJesu. Emkhathini wethu kunasi sinonhlanhla. Noma nasi sinonhlanhla noma kumake nonhlanhla uyabona nje umuntu uma ukunento lofuna ukuthi ayisho lembalulekile uye bese uyakhohlwa nokuthi ungubani. Kodwa ngidawucela kunamake nonhlanhla utatichaza la waka Swaga. Yes mama ngithi ngiyamcela ke ukuthi sisitopsile. Hayibo usisitopsile lokho sisi. Hoy mon sisi ngawukhulumela. Sinasisitopsile ngidawucela kumupha lesikhathi lesi ngimuphe nje ema minutes anivusele egameni la Jesu. Ngabe ngathi ngiyaqala ingoma la. Viva Sphofane, viva! Viva Lazwide, viva! Viva ngebuholi babomake, viva! Halala live laseSiphofaneni is a country. Sitawubonga live laseSiphofaneni kukholelwa ebuholini babomake. Sitawubonga kwethemba kwekuthi ngempela kungaqali namuhla make angakhona kwethi abekwe esigabeni sebuholi abe ngumholi. Siphinde sikubongele make Lazwide kwekuthi kuthenjwe kulesive lesingaka sikuthembe esikhathini lesimatima la khona konke lokwentako kubhalwa phasi kwihistory yalelive la khona ubukiwe kwethi uthi mbandzakanya nabani kulesikhathi sanyana la khona ubukwa kwekwekuthi uvela nakulungile noma nakungakalungi. Siyakubongela kwekwekuthi emaSwati akwethembe ngaleso sikhathi. Siphinde sikulilele make Lazwide kuyinkonzo lenkhulu ledzinga kwethu sikwethwalise. Sitowupleja namuhla sibomake kwekwekuthi sitakuniketa isupport yethu. Siyakwethembisa kwekwekuthi bomake bayitolo labanyembenyako labasolanako labangasaphothani siyawubashiya le sibe bomake labatakwethwalisa. Sitowupleja namuhla kwekwekuthi uma. Nangabe kukhona lokudzingekako, lokudzinga kwekutsi ukufundze ephalamende kumbe imithetho kumbe kubhala ini, siyawuvela sibomake sikuhlomise ngetikhali letitawukwenta kwetsi ukhone kusebenta. Sitokutshela futhi make kwekwekuthi uthatha ubuholi ngesikhathi lesimatima. Kute umuntu lomkweleta a perfect leadership just because you are a woman. Ukweleta sive sasesiphofaneni nakangwane buholi lobuqotho lobune-integrity, buholi lobune-accountability, buholi lobunamaqiniso, buholi lobutawuthi nabuhambe kahle noma kabi bubuye bula, kodwa kude lomkweledi leadership le-perfect ngoba sewungumake. Kude futhi umuntu lotamkweleta kushintsha kwelihlelo lwepolitiki kaNgwane overnight. Utawuthatha liphupho lemaSwati nalabakuphathise kona ushone nawo embili akusekele ngemuva. Sitowusho nje lokho sibomake ukuthi sisemva kwakho, siseceleni kwakho, sifisile kwekuthi namhla sikhombise kwekuthi bafati ngempela bayema nalomunye umfati la khona asethweswe lijoke lelingaka. Hamba ngalawo mandla basho babegawuzela. Khuphuka Siphofana, khuphuka! Ngicela simshayele tandla ngegama lenkosi. Ngiphinde ngicela ukuthi sishayele bahlonishwa, sikabashayeli tandla bahlonishwa mabehla. Haleluya. Kulesikhathi lesi ke sive sababe uNkulunkulu kutawushintsha kancane kulabe ngithi sengiyakwenda kunalaba bogogo labahle ngalale ngithi bogogo bethu ndawubuya ngichaze ngabo. Lengifuna kusho bazalwane, ngicela ukuthi singesabi kodwa sibe nesibindi. Kulesikhathi lesi sisesekanye kanye ngicela kuvulela.